éxito musical que era la versión de una canción original francesa. Tiempo. La primera francesa. A ver, Karina, el baúl de los recuerdos. Bueno, es que vete a saber. Buscando. Ah, pensando. ¿Os acordáis que Rafael sí. era de, bueno, Salvat- de Adamo? Yo creo que Solo pienso en ti, no, es lo original de Ana Belén y Víctor Manuel, ¿no? Solo pienso en ti. Bueno, ¿sí? Sí, pero dale. Venga, vale. Pero no lo sé. Continúa. ¿Qué más en francés os suena? J'oublie de vivre. ¿Alguna cosa? No olvidé de vivre. J'oublie de vivre. ¿Quién la cantaba? No, si os suena alguna cosa. Te olvidé de vivir. Sí, pero es la versión de una canción original francesa. La chica de Yeye, cuidado, que es muy francesa en esa época. Lo Yeye. Quitamos, digan lo que digan. Digan lo que digan, venga, quita. No, espera, no la quites. Quita el baúl de los recuerdos, tío. Y si la cago, pues... Continúa. Vale, quita la chica Yeye. No lo sé. 10. Yo la chica Yeye no lo sé. Es que Yeye suena muy... Dale, dale. Si no se nos va. No lo sé. Bueno. Bien, deja, diga lo que digan. ¿Sí? A ver. Pues no. Mira lo que decías tú. Pero ni idea que hubiera una canción. Me olvidé de vivir. Fue grabada por primera vez por el cantante francés Johnny Hallyday en 1977 con el título J'ai oublié de vivre. Un año después, Julio Iglesias la adaptó a castellano con la colaboración de los miembros del dúo dinámico, entre otros, y la convirtió en uno de sus mayores éxitos. Vamos a escuchar la versión francesa y después la de Julio Iglesias. No a la vez, ¿vale? ¿Cuál bailamos? Todas. La que te palpite el corazón. J'ai oublié de vivir. Siempre, claro. ¿Hasta ahora? J'ai oublié de vivir. ¿Qué? ¿Baila? No, estoy. Me olvidé de vivir. La película de Mortadelo y Filemón la ponen ahora, esta canción. ¿Sí? Sí. Me olvidé de vivir. Vamos a bailar, no nos da para bailar a todos. ¿Sí?